Selawat niki, ibu-ibu, bapak-bapak, maraq ibarat rabuk. Salawat niki ibarat rabuk, dialah yang akan menumbuhkan semua saq layu tepeseger isiq salawat. Lamun irup tiang pelungguh senamian niki kurang bagus, selawat lueq-lueq. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانصر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Gitaq jam juluq nggih. Nah, kasaq kelewatan bareh ni. Nah, jam 10.48. Nah, jam 11 wah teq selesai nggih. Ya. Jam 11, mangkin jam 10 lebih ni. Selesai jam 11, nggih. Nggih. Lebih sekediq-kediq lah, nggih. Alhamdulillahirabbil alamin, mangkinan niki tiang bau silaturahmi dengan keluarga, dengan semeton jari, batur-batur tiang, para asatiz. Tentunya kita sama-sama memuliakan para alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat, para pelingsir, Bapak Kadus, Bapak RT, ibu-ibu yang masya Allah mbe-mbe te ngaji, ibu-ibu saq juar sekeq. Ye doang paling due isin. Ndeq leq bat, ndeq leq timuq, ndeq leq daye, ndeq leq timuq, mbe-mbe taoq. Ibu-ibu doang paling hebat. Nggih? Mudah-mudahan pengiringan saq maraq model niki, ijtimak perkumpulan tiang pelungguh senamian saq maraq model niki, ie entan berkumpul di atas dunia, adeq te saq berkumpul lemaq leq akhirat. Maraq basen beliau baruq niki, tebareng-bareng tame surge. Amin ya rabbal alamin. Jari Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam tujuannya adeq saq bareng-bareng tame surge, ibu-ibu, bapak-bapak. Adeq saq bareng-bareng tame surge, kance nabi, kance ulama, kance dengan-dengan soleh. Sekaligus saq aran tepegawean maulid niki, ibu-ibu, bapak-bapak, tujuan maulid sekaligus tiang pelungguh menghaulkan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ape kenen haul? Memperingati meninggalnya, maraq misal araq keluarge tiang pelungguh senamian, hal almaghfurullah Maulana Syekh yang keberapa mangkinan niki? Yang ke-20 berapa? 20 pire? 24, sekitar 24. Haulnya almaghfurullah Maulana Syekh mangkinan niki wah yang ke-24, artinya 24 tahun yang lalu beliau meninggal dunia. Kembe? Karena maulid niki, ie taoq lahir Nabi, ie taoq meninggal Nabi. Sekaligus tiang peringati maulid Nabi, sekaligus pula tiang pelungguh memperingati haulnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, maraq baruq tebeng tekisi-kisi siq Al-Mukarram Al-Ustaz niki. Tujuan tiang pelungguh memperingati maulid, adeq te saq pertame baruq adeq te saq bareng-bareng tame surge. Nggih. Sengaq napi juaq saq taoq tuah sampun tokon melinggih, ibu-ibu, bapak-bapak, ie lemaq jari saksin tiang pelungguh leq hadapan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan para ulama mengatakan, nggih, bahwasanya lemaq leq akhirat nike Tiang pelungguh senamian akan dipanggil oleh dengan-dengan alim, dengan-dengan soleh. Guru-guru kita akan memanggil tiang pelungguh. Embe taoq saq girang-girang ngaji nu, tepete tiang pelungguh senamian. Berkat girang ngaji, ie siq tebeng syafaat siq Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, oleh karena niki tiang mengajak tekereng-kereng, tegenem-genem ngaji. Silaq, nggih. Maraq niki leq deriki baruq sampun tiang tebeng informasi, araq pengajian setiap bulan. Alhamdulillah. Ie sin irup gubuk gempeng tiang pelungguh niki berkat pengajian. Pokokne araq leq sopoq gubuk ndaraq pengajian, mate jamaah. Aten maksud tiang, ndeq jamaah selapuq mate. Aten jamaah niki mate, lamun leq sopoq gubuk ndaraq pengajian. Ie muq teperlun tehadiri pengajian-pengajian saq maraq model niki, ie siq irup aten. Ie siq pirup-pirup aten, ie siq persi aten, ie siq sucian aten. Bedait kance Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, selanjutnya, bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan Allah, salawat serta salam ndeq telupaq sampean ke hadrat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Berkat Baginda Nabi, tiang pelungguh senamian ketaoq mengucapkan salawat. Berkat Baginda Nabi, tiang pelungguh duduk leq taoq niki. Lamun ndeq berkat Nabi, ampurayan. Sang jage araq nyangke tokon uleq pura, araq tokon uleq gereje, araq jelo-jelo Ahad. Araq tokon uleq pante, bukaq-bukaqan. Nah, laguq berkat Baginda Nabi, ibu-ibu inges-inges. Inges-inges nih ibu-ibu niki. Bapak-bapak jaq ganteng-ganteng. Araq bapak inges deh. Araq. Lamun saq inges jaq, kadung jilbab, silaq. Inget tiang. Pas waktu tiang berajah uleq Universitas Al-Ahqaf Yaman. Searan kebiasaan santriwati Indonesia kan ndeq kadu cadar. Budaya leq to kadu cadar. Ndeq Wahabi niki, ampurayan. Ndeq anu, laguq mule kebiasaan. Adat mereka itu memakai yang wanita kadu cadar. Akhir berontak saq nine-nine niki, santriwati mahasiswi-mahasiswi. "Pak Doktor, kita mahasiswi Indonesia mohon diberikan kebebasan untuk tidak menggunakan cadar, cukup menggunakan jilbab biasa." Akhir bingung para petinggi-petinggi universitas. Ambin tante nane uruk adah ajah kanak mahasiswi-mahasiswi. Soal kebiasaan leq Indonesia, ndeq kadu cadar, tin maka-maka kadu cadar. Akhir meni ongkat. Oh, meni tante akalan. Kanggo ndeq kadu cadar, laguq syarat, lamun ndeq saq ndeq kadu cadar nu, ya, saq ampurayan. Saq becadar niki saq inges-inges doang. Lamun merasa diri ndeq inges jaq kanggo ne bukaq cadar. Akhir selapuq ndaraq bani bukaq cadar, kembe teparan lenge laun. Akhir dengan sukarela wahane. Ndaraq tadah nane ketimbang teparan lenge. Arusan kadu cadar. Saq inges-inges doang kadu cadar. Kanggo bukaq cadar laguq catatan nu lenge. Lamun saq inges-inges wajib kadu cadar. Selapuq empayu kadu cadar. Takut laloq teparan lenge. Deh. Ai memang menu ibu-ibu, bapak-bapak, entah tehadapi kanak, entah tehadapi anak-anak tiang pelungguh senamian, entah tehadapi murid, entah tehadapi mahasiswi dan mahasiswa, harus tebedoe akan. Nggih, harus tebedoe akan. Nah, ie teperlu tepelajari ibu-ibu, bapak-bapak. Care tajah siq Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berembe entan teperito ajah bije jarin tiang pelungguh senamian, sehingga lemaq jari kanak-kanak saq tao tebanggean, maraq basen beliau baruq jari kanak-kanak saq soleh, bedoe ente terus nunas jok Deside Allah, adeq saq bije jarinte niki jari kanak-kanak soleh. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sesungguhnya leq dalem diriq baginda Nabi niki araq uswatun hasanah, suri tauladan saq baun tebait siq tiang pelungguh senamian. Selapuq bentuk contoh saq bagus bait oleh baginda Nabi. Lamun temele bait contoh berembe entan tedidik bije jari, bait niki oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seperti yang dipraktekkan para ulama salaf dengan soleh laeq, tesebutan leq dalem kitab sopoq kitab karangan Al Habib Zain bin Smith, Al Manhajus Sawi aran kitab niki. Tesebutan leq dalem kitab niki, ada beberapa langkah cara ulama-ulama laeq niki ajah anak, sehingga anak-anaknya menjadi soleh, bain jari dengan soleh, baloq jari dengan soleh, terus ke bawah, dari atas sampai bawah, salasiluz zahab istilah, rantai emas, papuq dengan alim, bain dengan alim, anak dengan alim, menantun dengan alim, semua dengan alim, dengan soleh. Ada di Yaman niki di Tarim, namanya Al Habib Abdullah Al Idrus. Al Habib Abdullah Al Idrus niki dengan toaqan wali kutub, bijen wali kutub, seninaq wali kutub, napi aran niki selapuq lingkaran keluarganya niki wali-wali doang. Masya Allah, nggih. Kire-kire menuntan keluarga tiang pelungguh ndeq tedemen. Nggih. Anak jari dengan alim, dengan soleh. Ahli tahajud, ahli puase. Keseneng tibe ibu bapak-bapak yang dimuliakan Allah. Napi rahasia niki ibu bapak-bapak? Rahasianya adalah karena mereka mengikuti cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam mendidik bije jari. Ie saq perlu tepelajari. Oleh kesempatan maulid mangkinan niki, teturut baginda Nabi berembe entan ajah bije jarin adeq saq jari kanak-kanak soleh. Nah, tesebutan leq dalem kitab niki, saq pertame caren basen adalah dengan cara tiang pelungguh senamian kereng-kereng jauq bije jari niki jok julun dengan alim, dengan soleh. Selalu ziarah. Lamun araq pengajian, pejuluq bije. Tunas keberkahan tuan guru. Tok, jari dengan alim. Berajah juluq. Nah, ndeh disertai berajah, nah, wah tegetok wiq siq Maulana Syekh laeq, wah tegetok. Ndeq wah berajah. Ndaq menunda. Ndeh. Kembeq begetok laeq Maulana Syekh. Aye wah niki keberkahan getokan niki jari dengan pinter, jari dengan soleh. Nah, jadi bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan Allah, sentuhan dengan alim, dengan soleh niki memiliki keberkahan. Tangannya memiliki keberkahan lantaran tangannya digunakan selalu untuk berzikir kepada Allah. Digunakan untuk selalu memegang Al-Quran. Digunakan selalu memegang kitab-kitab para ulama. Digunakan selalu untuk memegang hal-hal yang baik dan barokah. Ie berkah iman. Berkah liurnya. Kenapa berkah liurnya? Lantaran liurnya niki selalu digunakan untuk berzikir. Allah, Allah, Allah. Berkah aten, lantaran hatinya selalu berzikir kepada Allah. Ndak araq waktu kosong. Allah, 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 Allah. Araq sopoq ulama bebase, lamun ko lupaq jok neneq sedetik doang, maka saya menghukumi diri saya sebagai dengan kafir. Ongkat. Ya Allah. Saking ndeq nuah be lupaq neneq. Masya Allah. Nggih? Niki tingkatan-tingkatan para ulama yang soleh-soleh niki. Kakinya selalu dibawa untuk tempat-tempat yang baik. Berdakwah di jalan Allah. Napi endah selapuq tubuhnya digunakan untuk menghadap kepada Allah Subhanahu wa Taala. Semuanya diarahkan kepada keridhaan-keridhaan Allah Subhanahu wa Taala. Ie mboq berkah. Pertama, tekereng-kereng jauq bije jarin jok dengan alim, jok dengan soleh. Nggih. Saq kedue, berembe tanaq dengan laeq niki, ie muq bedoe keturunan-keturunan saq hebat. Saq kedue, girang petures malem anak. Oleq kodeq, oleq perajah petures malem. Laguq mbe entan tures malem anak. Dengan toaq doang sampai subuh doang meleng. Baruq meleng. Silaq, Mukarram. Silaq. Tuan Guru. Masya Allah. Masya Allah. Masya Allah. Berembe kabar, Tuan Guru? Sehat niki? Ampurayan niki. Ampurayan. Ampurayan niki nggih, Tuan Guru. Masya Allah. Seberaq doang, lamun beliau rauh jaq seberaq. Kari-kari 5 menit. Nah, selanjutnya ibu-ibu, bapak-bapak, berembe entan saq care saq kedue, ajah engke anak tures bilang malem. Awal-awal jaq ndeqne petures sembahyang, sekedar tures malem doang. Laguq disertai syarat, pelungguh endah tures malem. Enggaq dan tures, petures sebijin. Tati tures, tures malem. Nie lalo meneq, pire malik. Ndaq temenuntan jari dengan toaq, nggih. Harus tendah tiang pelungguh sebagai dengan toaq mencontohkan bije jari niki. Petures semalem, tengah malem, tati, wah, jam 4, jam 3, silaq sembahyang tahajud. Pertame-tame, mbe entan latih bije jari niki, ndeq langsung iraq sembahyang. Sekedar tures malem doang. Tati, tures. Demen wah meleng-meleng, kelingoq, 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 kelingoq. Adeq, dakas tindoq malik. Lemaq bian, tati pokoq wah mulai jam 3, jam 4 jaq petures. Tures, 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 tures. Poro-poro jaq lemaq wah mulai mikir. Yo, segerah ke sekedar tures. Ndeq turut amaq saq sembahyang, ndeq turut inaq saq sembahyang, mulai tergerak dengan dirinya sendiri, sembahyang turut amaq, turut inaq. Ah, niki saq kedue. Care tiang pelungguh, ajah bije jarit niki, adeq saq jari dengan soleh, sesuai dengan pengajahan-pengajahan dengan-dengan alim laeq. Nah. Saq ketelu, ibu-ibu, bapak-bapak yang dimuliakan Allah, niki juga sangat penting. Berembe entan ajah bije jarit niki, adeq saq tiang pelungguh selalu berkata halus jok bije jarit. Lamun araq pegawean bije jarit niki, tati, bait tante nasi leq mejikom, minsah. Siq jauqan siq anak. Demen tuah terimaq niki, teucapan, "Jazakumullahu khaira." Semoga Allah membalasnya dengan kebaikan. Mudah-mudahan jari kanak saq soleh. Tedoean. Ucapkan terima kasih ibu-ibu, bapak-bapak, kepada bije jarin tiang pelungguh saq wah pinaq kebaikan walaupun kodeq ruen. Tati bait tante sandal, tejauqan sandal tiang pelungguh senamian ibu-ibu, bapak-bapak. Demen tuah terimaq, terima kasih banyak tati, mudahan saq jari kanak soleh. Eni ndaq te demen tuah tejauqan sandal siq bije jarit, ndaraq bentan terima kasih jok bije jarit. Maka wajarlah ketika seorang anak kemudian ndaraq rasen terima kasih jok dengan toaq, lantaran dengan toaq niki ndeq wah ajah anak berterima kasih. Nah, nggih. Jari tiang pelungguh senamian juluq ajah. Terima kasih, Nak. Lamun tuah biasean diriq anak niki berterima kasih, lemaq demen wah beleq, dia akan bisa berterima kasih kepada orang tuanya, kepada saudaranya, kepada gurunya, kepada masyarakat. Selapuq laeqne berterima kasih. Berkat tiang pelungguh senamian saq ajah oleq kodeq berterima kasih. Kance doean. Nggih. Niki saq ketelu, ibu-ibu, bapak-bapak. Adeq saq jagaq raos. Ndaq tebae nyumpaq oleq julun kanak. Ndaq tebaik muni-muni kasar. Ampurayan amaq-amaq keniki nggih. Ndaq tebaik muni-muni kasar. Sengaq bale niki dengan toaq adalah madrasatul ula. Dengan toaq niki adalah madrasah saq pertame. Ye mun tao nyumpaq kanak adalah karena leq dengan toaqne. Rengah ke dengan toaq nyumpaq, bareh milun nyumpaq. Rengah ke dengan toaq mbelang, nurut mbelang. Angka onyaq-onyaq. Gitaq engke dengan toaq besiaq, nurut bareh leq luah besiaq. Angkaq lamun misal, ibu-ibu, bapak-bapak, araq saq ndeq antare pelungguh kance selakian, saq aran tirup, nggih, saq aran tirup berkeluarge ndeq tuah lepas saq aran salaq angen teleq pasangan. Niki hal yang alami, yang biase. Lamun araq hal-hal saq maraq model niki, araq anak leq julunte, kene selakian pelungguh. Eh, amaq, bareh besiaq aoq, bareh tengah malem. Sengaq araq anak teni julu. Kene amaq. Taun kire-kire, stop julu, stop, stop, stop. Bareh besiaq. Tahan julu. Meledak. Ndeq, araq anak teni julu, ndeq solah ruen, teboyo siq anak, te bareh besiaq. Saling cakar bareh. Bareh tengah malem, toq teraosan itu. Bareh demen wah tengah malem, gitaq piram wah, baruq te petures. Eh, aneh amaq, tures, wah waye te besiaq. Jam pire wah ni? Jam 2. Besikat ke julu, adeq seni mambu. Berapeq ke julu. Solah-solah. Burung payu besiaq. Saq lain payun pinaqan, nggih. Nah, niki ibu-ibu, bapak-bapak, saq aran hidup berkeluarga niki kreasi. Napi kenen kreasi? Kita bisa menciptakan keindahan leq dalem keluarge niki, lamun araq ilmun, kance lamun araq saling undur pasang. Demen seninaq temu gedek amaq-amaq, nggih. Teteduq wah. Adeq be ngomeh, ngomeh, ngomeh diriq. Ngomeh, kelemaq ngomeh, bian-bian ngomeh, kemalem ngomeh. Poro-poro jaq merariq malik. Ngene, nah. Ngomeh, ngomeh, sabar. Lamun pelungguh bau sabar, insyaallah jari wali. Maraq basen araq kitab, sopoq kitab. Nama kitab ni Safahat min Sabril Anbiya'i wal Ulama ala Zaujat. Judul kitab niki sebuah kitab lembaran-lembaran kisah tentang kesabaran para nabi, para rasul, dan ulama terhadap istri-istri mereka. Ternyata lueq dengan jari waliullah berkat seninaq. Seninaq saq kembe, seninaq saq kuat lalo ngomeh. Ah, melet gitaq seni mamaq jari wali, yo ni ibu-ibu ni bareh deh. Bareh jaq komeh doang bilang kelemaq, bilang kembian, bilang malem komeh, ah, deh saq jari wali. Ndaq nah menuntan deh. Lamun bau saq alus-alus enten jari wali, tekembe saq pete saman deh. Araq sopoq ulama waliullah leq Tarim. Jadi saq ndeqman tame kota Tarim niki araq pekuburan leq sebelah kiri, leq padang pasir. Nama syekh niki Syekh Bajah Laban. Syekh Bajah Laban, ie aran pasengan. Jari ceriten ulama niki ye mun teangkat jari waliullah berkat kesabarannya terhadap istrinya. Suatu hari Syekh Bajah Laban niki pendaq laloq ensaq, rengah seninaq ensaq ngomeh-ngomeh diriq. Kurang pembelanja ngomeh. Telat nuleq ngomeh. Be wah leq midang. Balik ke ruen nan jaq sengeh-sengeh. Dengan lalo ngaji sengeh-sengeh nonton tu. Ni jaq demen sengeh selakian parang, cemburu kenin. Badeq ke araq tomberangan saq lain, wah. Akhir Syekh Bajah Laban niki beruzlah, menyendiri, peten gue. Taoq ensaq menenangkan diri, hanya berbicara kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhirnya sai bajang Laban niki dateng jok sopoq gua. Ternyata leq gua niki araq dua dengan wah taq bejuluan. Laguq akhir tamen. Demen wah tame ibadah siang malam, pagi sore ibadah, ibadah gawe. Laguq siq heran Syekh Bajah Laban niki, dua dengan niki siq gitaq. Yo, mangka tetep lalo araq kakelan dengan tiaq. Maiq-maiq endah kakelan. Padahal ndeq nuah lalo sugun jok mbe-mbe. Demen lapah ruen araq pengakel. Sin heran lalo Syekh Bajah Laban. Akhir beketuan Syekh Bajah Laban jok dua dengan niki. Eh, semeton. Ya, uleq pertama gitaq sampai mangkinan niki berhari-hari, gitaq tetep kandoq kakelan saq bagus-bagus, saq solah maiq-maiq. Berembe jaq entan niki? Napi jawaban saq dua niki? Oh, meni. Tiang lamun kar lapah irap sembahyang, deme kuah selesai sembahyang, tawasul. Mbe kenen tawasul? Tesebut aran sopoq ulama, berkat sopoq ulama niki, ya Allah, pedatengang ko kakelan. Napi tawasul? Meniu nik betawasul. Ya Allah, dengan berkat Syekh Bajah Laban, pedatengang ke kakelan makanan. Sedangkan Syekh Bajah Laban saq beketuan tiang. Nah, kejutan. Ya, kan tiang saq aran Bajah Laban ni. Ya, kembe betawasul siq Syekh Bajah Laban pura-pura ndeq ketaun diri, kan? Sengaq sabar lalo njok seninaq. Ie mun teangkat siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala jari wali. Akhir demen ketaoq menu, entan teangkat siq Deside Allah jari wali, ya Allah, uleq. Adeq saq sabar-sabar malik, seke sabar jok seninaq. Ya, adeq saq taek malik kewalian. Berkat kesabaran jok seninaq. Nah, jadi niki ibu-ibu, bapak-bapak, ndaq amalan saq ngomeh-ngomeh laguq ndeh. Ndaq amalan, bareng adeq saq taek wali jari semamaq pun bareng omeh-omeh. Atau sabar-sabar pelungguh endah ndeh, adeq saq pelungguh jari wali endah. Berembe entan lamun pelungguh jari wali Allah, adeq saq sabar jok selakian. Embe entan selakian adeq saq jari wali Allah, adeq saq sabar jok sebinian. Niki semua diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bagaimana kesabaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada istrinya Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anha. Cemburu Sayyidah Aisyah. Laguq sabar baginda Nabi. Paran, sai paran diri, ndeq wah tao masih senine. Angkat ime, langsung ke suruh ceramah nangke. Jari selapuq tuah tao meh. Saq nganjeng niki endah wan tao meh si seninan. Artine ibu-ibu, bapak-bapak, lamun ngomeh sebinian tiang pelungguh, bapak-bapak nggih. Ah, ibarat. Nggih, ibarat ie siq teperomboq petaek kewalian. Tendeh. Mudah-mudahan saq jari wali berkat omehan seninaq. Ie unin bedoa neh, sila. Adeq saq sabar. Lamun ndeq sabar, jaq susah. Ndeq tao-tao jari wali. Nah, jadi bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan Allah. Selanjutnya, ibu-ibu, bapak-bapak, saran hubungan kekeluargaan, hubungan keluarga maraq angkat tiang saq baruq niki ndeq tuah saran selamet dari afat. Ndeq tuah selamet dari apa namanya? Saran pesiaq-pesiaqan niki, namun yang terbaik dalam persoalan niki ketika tiang pelungguh senamian mampu menahan emosi. Mampu tetahan diri teh. Demen seninaq te ngomeh, tiang pelungguh tedoq silaq. Demen tiang pelungguh nini separo siling surak kan? Wih, payu ribut. Nggih. Nah, niki tesaling undur pasang. Maraq entan teajah siq baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu, doang berembe ketegas Sayyidina Umar. Jangankan kepada manusia, iblis setan doang lamun liwat saran Sayyidina Umar niki, mirik. Oh, Umar liwat. Dendeq langante, unin setan. Saking hebat, tegasnya yang namanya Sayyidina Umar. Setan doang takut, ndeq mele beselewanan kance Sayyidina Umar. Lamun ite jaq kece-kecen tu kan? Lamun Sayyidina Umar, Pokok naraq setan leleq julun, mirik. Ndeq mele lewat gang saq sin lewati Sayyidina Umar. Laguq dakaqan saq menu ketegas kehebat Sayyidina Umar. Tomeh nendah si sebiniqen. Araq dengan mame belapor jok Sayyidina Umar. Ngelapor saq Nabi, entan saq ngomeh laloq seninaq. Bilang kelemaq, bilang malem ngomeh, kekurangan rezeki, kekurangan nafkah. Akhir yaq ngelapor jok Sayyidina Umar sebagai Amirul Mukminin, sebagai pemimpin, sebagai khalifah. Demen de belapor, rengah ke Sayyidina Umar nyeke tomeh. Tomeh Sayyidina Umar. Ya Allah, aku nane ke belapor jok Sayyidina Umar, entang saq tomeh si seninaq. Nie doang nyeke tomeh, tulak menuju. Niki, ibu-ibu, bapak-bapak yang dimuliakan Allah. Nah, kembali, adeq saq tiang pelungguh sebagai dengan toaq, adeq te saq tejagaq-jagaq lisan leq hadapan bije jarinte, adeq saq rengah, saq solah doang, saq bagus doang, oleq tiang pelungguh senamian. Selanjut, demen maseng kodeq, masih leq dalem perut tiang pelungguh senamian, tiang jandeq kuah. Laguq bejulun tendah. Samang me, selakian niki juluan betian siq sebiniqan. Tetu apa ndeq? Mbe juluan betian, selakian pelungguh atau pelungguh? Selakian. Laguq beden, mbe juluan ngiram, selakian pelungguh atau pelungguh, ibu-ibu? Selakian. Laguq beden, lamun nganak selakian pelungguh, maiq. Lamun pelungguh nganak, ye anuq sakit. Ibu, bapak-bapak, lamun nganak pelungguh, maiq atau ndeq? Maiq. Ni jande rahasia, anu, oh, jelas maiq lamun pelungguh nganak jane. Ndeq mungkin pelungguh betian lamun ndeqman nganak selakian pelungguh niki. Ya kan? Nah, jadi ibu-ibu, bapak-bapak, lamun araq, lamun wah betian pelungguh senamian ibu-ibu, napi siq bacean tian pelungguh niki, tesolah-solah entan tengeraos. Mulai tejagaq raos ti. Pokon wah araq janin leq kandungan seninaq, tejagaq-jagaq raos. Adeq saq kereng-kereng bacane Quran. Lamun te ndeq tao bace Quran, beli apa aran niki, saq MP3, MP3 saq setel leq HP te niki bacaan-bacaan Al-Quran, bacaan-bacaan selawat, atau tiang pelungguh sebagai selakian, peseq bije jarin, selawatan. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Lamun tegirang selawatan bije jarin te ibu-ibu, bapak-bapak, Allah akan mudahkan anak-anak niki lahir menjadi kanak-kanak soleh, solehah, jadi kanak bagus, oleq kodeq nuh taq tao beselawat. Selawat. Sengaq kemben, sengaq leq dalem kandungan uwah taq girang teselawatan. Selawat, selawat, selawat. Selawat niki ibu-ibu, bapak-bapak, maraq ibarat rabuk. Selawat niki ibarat rabuk, dialah yang akan menumbuhkan semua saq layu tepeseger isiq selawat. Lamun irup tiang pelungguh senamian niki kurang bagus, selawat lueq-lueq. Rezeki te macet, selawat. Hubungan keluarga kurang bagus, selawat kuat-kuat. Napi endah, napi juaq hajat tiang pelungguh senamian, berselawatlah. Sengaq, ibu-ibu, bapak-bapak, saq aran fadilah selawat niki la yanhasir, kata ulama. Ndeq ndaraq batas, lueq gati, tergantung hajat dan niat tiang pelungguh senamian. Guru kami, guru daripada guru-guru kami, Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, rahimahullah ta'ala, pengarang kitab Suntud Durar. Beliau menulis sebuah salawat, yang mana fadilah daripada salawat niki sai-sai saq amalan bilang kelemaq 10 kali, bian-bian 10 kali, maka rezekinya mengelek, maraq entan ngelek aiq Zam-Zam saq ndeq wah putus oleh zaman Nabi Ibrahim sampai sekarang. Melen kira-kira bedoe rezeki saq maraq model niki? Ndeq saq lelah laloq begawean terus. Ndeq lelah laloq begawean. Laguq ndaq noh waktu amalan bilang kelemaq, bilang bian nan jawah. Yaq kengkah begawean, yaq kengkah lalo jok kebon, yaq kengkah lalo jok bangket. Araq bangket niki? Ndaq araq, ndeh. Kebon doang araq badeq kete. Nggih. Ndaq noh menunda di samping doa, kelanjutan dengan ikhtiar. Napi salawat niki, Ibu-ibu, Bapak-bapak? Ya Rabbi salli ala Muhammad waftah minal khairi kulla mughlaq. Nah, apal? Ulang. Ye entan kance dengan toaq. Jande. Bagai mengukir di atas aiq saq kokon. Laguq ne kembe-kembe. Justru ye toq pahalen pelungguh senamian. Laun adeq-adeq saq julun niki jaq insyaallah sekali dua kali babar apal. Laguq lamun dengan toaq maraq to bale araq pengajian. Setiap jelo Ahad, malam Ahad, malam Sabtu pengajian. Ye ongkat dengan toaq, papah saq demen leq majelis jaq apal te. Bareh sugun langsung telang. Aneh aran jaq dengan toaq. Napi ongkat, "Ya Rabbi salli ala Muhammad waftah minal khairi kulla mughlaq. Ya Rabbi salli ala Muhammad waftah minal khairi kulla mughlaq. Ya Rabbi salli ala Muhammad." Wahai Tuhan kaji, sampaikanlah salawat kepada Muhammad dan bukalah semua pintu-pintu kebaikan yang tertutup. Adeq selapuq pintu-pintu kebaikan yang sedang tertutup, bukakan. Pintu kebaikan rezeki lamun masih tertutup kepadaku, ya Allah, bukakan. Pintu jodoh yang masih tertutup untukku, yang kedua, ketiga, dan keempat, bukakan, ya Allah. Nah, amaq-amaq keni ke amalan nggih. Selapuq saq tertutup, adeq saq tebukaq. Nggih, Pak Kadus. Nah, coba nih Pak Kadus. Iya, iya, sembas. Ngene sebinian Pak Kadus bareh nih. Nah, jadi bapak-bapak, ibu-ibu, adeq saq bukaq kebaikan-kebaikan yang tertutup dengan menggunakan salawat niki. Selapuq adeq saq anak bije jari jari dengan soleh, adeq saq terbukaq kebaikan kesolehan untuk bije jari tiang pelungguh, baca. Ah, insyaallah nggih. Tekuat-kuat bersolawat nike ibu-ibu, bapak-bapak. Lamun tiang pelungguh senamian kereng bersolawat, ie paling rapet tiang pelungguh lemaq kance baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rapet tiang pelungguh jok baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Selanjut, napi kehebatan saran salawat ibu-ibu, bapak-bapak? Lamun araq dose banden tiang pelungguh, sulit tehapus isiq saq lain-lain, laguq lamun salawat jaq jelap. Yang paling cepat mengembalikan nur wajah tiang pelungguh senamian setelah melaksanakan dosa adalah salawat. Karena lamun tegaweq dose ibu-ibu, bapak-bapak, Allah cabut nur cahaya tiang pelungguh senamian. Berembe entan adeq saq jelap tulak nur niki, adeq saq kuat-kuat. Sallallahu ala Muhammad. Salawat Jibril atau dengan menggunakan salawatun Nahdlatain yang dikarang oleh guru besar kita Almaghfurlah Maulana Syekh. Salawat Nahdlatain, baca. Alhamdulillah, salawat Nahdlatain niki minimal bilang jelo pire kali, sekali, dua kali, telu kali, setiap acara niki selalu diawali dengan salawat Nahdlatain. Niki menunjukkan keberkahan daripada kegiatan-kegiatan yang tiang pelungguh senamian lakukan. Nah, nggih. Setiap tempat yang dibacakan salawat, Allah akan berkahi. Setiap rumah yang selalu dibacakan salawat akan diberkahi. Setiap anak yang selalu dibacakan salawat akan berkah. Setiap keluarga yang senantiasa membaca salawat pasti berkah. Tekuat-kuat baca salawat nggih. Ah, enggak mbak dek kentah niki, Ibu. Wah jam 11.26 menit. Ndeh. Wah cukup wah nggih. Lemaq telanjutan. Nggih? Ampurayaan atas segala kekurangan, mohon maaf atas segala kekurangan. Dan mudah-mudahan napi juaq saq tiang sampean berkenan leq ate rage tiang pelungguh senamian, mendapatkan keberkahan dan adeq saq tao amalan endah saq paling penting. Adeq saq tiang tao amalan, pelungguh tao amalan, amalan ilmu niki walaupun sekeq. Nggih, walaupun sekeq tao amalan niki jauh lebih baik dari lueq amalan laguq ndeq tao istiqamah. Al istiqamatu khairum min alfi karamah. Keistiqomahan jauh lebih baik daripada 1000 kekaromahan, sehingga istiqomah niki adalah merupakan karomah sendiri. Saq aran karomah niki adalah istiqomah. Syarat dengan mau karomah adalah dia harus istiqomah. Pelungguh bedoe amalan, ibu-ibu, bapak-bapak, misalnya, demen selepas sembahyang baca ayat kursi, laguq tetep tamalan. Embe-embe tot sembahyang leq musala niki, baca ayat kursi selepas sembahyang fardu. Man qara'a ayatal kursi ba'da duburi kulli salatin maktubah. Sai-sai saq baca ayat kursi selepas sembahyang fardu, maka dia ndaraq batas antara surga kance nie melainkan kematian. Enggaq. Lamun mele tame surga, mate ke julu. Nah, nggih. Lamun tamalan ayat kursi, tetep istiqomah amalan ayat kursi. Sai mele tame surga? Nu, mangkaq ndaraq bani jawab kan ni, jah. Sai mele tame surga? Ibu-ibu pacun. Lamun mele tame surga syarat mate julu. Amalan yang ka, amalan ayat kursi selepas solat. Ayat selepas solat ayat kursi, ayat kursi sekali. Setiap waktu sekali. Nggih. Maka dengan niki terjamin tame surga, ndaraq batas antara surga kance dengan niki melainkan kematian. Demen teh. Lamun istiqomah, berembe-rembe kondisi baca ayat kursi, berembe-rembe kondisi selalu ayat kursi menjadi pegangan tiang pelungguh. Sekeq amalan istiqomah tiang pelungguh senamian jauh lebih baik daripada lueq amalan laguq ndeq tao istiqomah. Atau saq maraq baruq niki, selawat, kelemaq kembian, istiqomah amalan. Kelemaq kembian, kelemaq kembian, kelemaq kembian. Maka niki juga jauh lebih baik daripada lueq amalan. Harus istiqomah. Istiqomah baca hizib bilang malam Senin, malam Ahad, malam Jumat niki taoqne hizib. Misal leq deriki malam Jumat, lamun leq pondok tiang setiap hari Jumat siang jam 2 taoq berizib. Silaq saq kayun dateng berizib niki. Jadi bilang jelo Jumat iziban. Istiqomah yang terbaik. Iziban bilang Jumat atau saq separo araq malam Senin. Leq gubuk jaq malam Senin, malam Jumat taoqne salawatan. Nah, niki yang penting tiang pelungguh istiqomah, istiqomah, istiqomah. Istiqomah naik ke masjid, istiqomah solat berjamaah, istiqomah taat kepada suami, istiqomah menafkahi keluarga. Niki juga bagian daripada kekaromahan yang Allah Subhanahu wa Taala berikan jok sopoq panjak. Dan mudah-mudahan tiang pelungguh senamian termasuk dengan-dengan saq teicanin keistiqomahan oleh sudah Allah Subhanahu wa Taala. Dan mudah-mudahan tiang pelungguh senamian senantiasa diberikan pertolongan oleh Allah Subhanahu wa Taala, baik leq atas dunia niki sampai tiang pelungguh senamian leq akhirat. Adeq saq tetulung siq Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berkat majlis saq mulia niki. Mudah-mudahan tiang pelungguh teicanin syafaat siq Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berkat kecintaan tiang pelungguh senamian, ndaraq amalan taon te banggaan jok Deside Allah Subhanahu wa Taala kecuali amalan mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saq paling hebat. Sekedar niki atur tiang, wallahu muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.